finally home. I've been gone for too long. Standing here a while just to take it all in. Radio's playing our song. And then you stood there smiling at me as so many times before. 고객님 반갑습니다. 음식을 내려주시겠어요? 꼬리도 다 먹었어? 그냥 원래 배고 꼬리도 많이 다 먹어. 뭐야? 감사합니다. There's a new day that will come again tomorrow. There's a new day to wash away the pain. There's a new day to take away your sorrow and the old way. 그러네. 뭐 이거 엄청 많다. 앙버터도 있어. 치즈도 있고 콜드브루. 이거 근데 어떻게? 불에다 이렇게 대고 있어? 그냥 가스불에다가 하면 뽀뽀뽀뽀. 응, 진짜? There's a new day that will come again tomorrow. There's a new day to wash away the pain. There's a new day to take away your sorrow and the old ways get washed out by the rain. Darling, you've got to keep holding on through the night, 'cause I promise you this: if you try to get some sleep, if you give up the fight, if only just for a bit. There's a new day to leave behind your troubles. There's a new day and it will set you free. There's a new day to get you through your struggles. I will always think of you and me.
매년 냄새. 덕선아. 덕선이 맞아? 이거 누텔라 너무 귀엽다. 이것도 잼이야? 밤때 밤잼. 유명해. 그래? 이거 어떻게 한대? 우유에 섞어? 해석되는 거지? 물이랑 섞으래. 아 진짜? 이거 이거 해먹을까? 아침에? 그다음에 이거 번역기 돌려. 이거 사 그럼 하나? 아니 일단 좀 먹어. 감사합니다. 카드와 영수증을 챙겨가세요. 17개만. 아니 휴지 왜 다? 진짜 웃겨. 뜨거 이제. 제일 좋은 방법은 이거 그대로 냅둬. 밤새 오진 않을 거 아니야. 그러니까 냅둬 놓고 잠만 딴 데 가서 자는 거야. 그러고 아침에 와. 왜 철수해? 말려야 될 거 아니야. 나 이 상태에서 못 접어. 당연하지. 기온차가 큰 봄철과 초여름에 종종 관측됩니다. 지형적인 영향으로 대기가 더욱 불안정해지는 일부 이거 내가 탈 수 있나? 물이 계속 떨어져. 언제 다 정리하냐?
풍경이 너무 좋아, 오빠. 원두 구경 좀 해야겠어. 이거야? 돌리세요. 이제 잘 돌아가는 걸 보니 다 갈렸어요. 나 여기 때려봤어. 째려봤다고? 이거도 맛있네.